last time it went no tennis. Svona. Jú, það er löngu komið að þessu. Ég á ekkert þess að lifa fyrir lengur, þetta er bara ógeðslegt, þetta þarf bara að hoppa núna. Ekki koma nær, ég er að segja þér ekki koma nær, ekki koma nær. Nei, nei, ég hoppa, ég hoppa. Ræðum bara málin. Þetta er eftir lagi, þetta þarf ekki að vera svona. Okay, allt er góð. En þú veist, þetta þarf ekki að enda svona, sko. Við getum alveg rætt að bara, slaka það bara eins á. Já, takk. Herri, við ætlum bara að byrja að þakka ykkur öllum fyrir. Já, þessi ársfjórðungur hefur verið það besta sem þetta fyrirtæki hefur, jú, upplifað. Við, ekki nóg með það að við opnum 3 ný útibóð, heldur hefur hagnaðurinn okkar tvöfaldast. Og það er allt ykkur að þakka. Já, og í tilefni þess, þá ætlum við að senda ykkur fyrr heim í dag. Og 20.000 króna bónus!
Sigga mín, Sigga. Þessi bónus ekkert að fara upp í skilnaðinu og þér og Gunna. Það búið. Hann farinn. Þessi 20 skona bónus ekkert að fara að gera neitt í því. Og Martin, ekki veit ég af hverju þú ert með þetta glottaður. Ég meina þó að fara að fara fyrir heim í dag það þýðir ekkert að fara að sjá tvíburana. Þeir þurfa bara að bíða. Og Guðrún, finnst mér fyndið að þú sett vagnir við 20 skall. Hvað þessi 20 skall að fara að gera við skuldina? Ekki neitt. Ég myndi nú bara að fara að gefa þessu. Sumt fólk. Wow! Hvað meina þau eiginlega? Hvað meina ég? Ég skil ekki svipri þú var að tjá þeim að orðum. Þú veist ég geta ekkert. Reyndu. Orð eru svo erfið. Hefur ekki öll lent í þessu? Það geti ekki tjáð, túlkað, svipriði fólks. Ekki orða þetta. Með bókinni Orð í myndum Hannesar. Sorg. Tilgangslaus. Stiltur. Frekjuskapur. Já, allt þetta á meira í bókinu minni. Orð í myndum Hannesar. Góðan dag, við erum hérna með Birgitta heiti ég. Og nú ætla ég bara að spyrja, hefur einna andlát Bretu, einna Elísabetu Bretadrottningu einhver haft áhrif á þig? Mér fannst það alveg svona leiðilega frétt, en ekkert á rútínuna. Og Sælir? Nei, ekki það. Og nú Karl hérna ný krýndur kóngur, hvað finnst þér það? Mér finnst það ágætt, en hann er náttúrulega 74 ára. Já. Þannig að hann er svona svolítið gamall. Myndurðu segja að þú treystir honum meira heldur en Elísabetu? Myndurðu segja að þú treystir honum meira en Elísabetu? Nei. Halli. Finnst þið þá betra almennt að hafa þá konu sem stjórna landi? Alls ekki, en hún er bara búin að vera svo ótrúlega lengi og var svona talsmaður fólksins. Nei, ok, þetta er líka vitalið. Hún sem sagt var 70 ár sem er næst lengsta sem einhver hefur verið í stjórn yfir landi. Finnst þið ekki rosalega mikið afrik? Jú, mér finnst það. Hérna, við afsökum þetta og þetta er bara komið þá. Takk fyrir þetta. Já, takk. Heyrðu, hann á afmæli í dag. Alveg rétt. Hvað eigum við að gefa honum? Það er alltaf búið lokaðar. Ég með frábæra hugmynd. Gefa honum ég gjafabréf. Já, það er svo sniðugt. Þá getum við líka sendt honum bara beint í gegnum símann. Já. Halli elskar ís. Já. Þannig að við veljum ísbúðhöppu. Veljum upphæð. Veljum svo gefuna. Fjólublás. Fjólubláa. Og senda svo hvaði. Góða dag, ég ætla að fá eitt litin ís í brauði. Er ekki þessar, að það borga með kort eða pening? Nei, ég að borga með ég. Jæ! Og hver ert þú? Hver ert þú að banna með þetta? Hver ert þú að draga fram að raskunum núna í annarskipti? Mér þetta algjör drug, hvað er þú gengið í gegnum? Hvað er þú gengið í gegnum sem að ég hef ekki gengið í gegnum? Hvað varst þú að kýra var 7 ára? Varst þú að koma heim á skólanum, áttu geggjaðan dag í skólanum, svo að dauða maður á sofaninum? Er reyndist að vera bróðin eftir alltaf stóra skammt? Minnst það algjört drugt og minnst þú ekki vera að fara að draga með raskunum núna í annarskipti? Hleyptu mér inn í boltalandið!
Please. Nei! Aðeins um okkur. Já. Er Logi þarna og hann er í þriðja E. Veit ykkur hver Logi er undir mig? Á við séð hann aðeins? Já. Já, þarna. Ok, hann er frábær. Já. En já, hvað er klíkuskapur og hvernig virkar hann? Klíkuskapur er þegar ákveðin hópur eða klíka gerir eitthvað bara til þess að hagnast þessu hópi. Þetta er bara eins og segir sig svo hérna við erum með tilbyggjum hópi. Þetta er við erum 20 glæri sko. Líka eftir við erum verið hraðar í gegnum þetta. Ég veitur heita Villi, Elli, Gummi og svo er annar meðlimur Logi sem að langar mjög mikið að vera með. Langar að vera vinur þeirra, en þeir leifur mikið að komast inn og finnst þeir vera betri en hann. Afleiðing klíkuskipting. Eru einhver með hugmyndir hverjar afleiðingar klíkuskiptingar getur verið? Enginn sem getur dottið eitthvað hug? Nei, ok. Mikil klíkuskipting þýðir minni gleði. Að meðan það. Eru þið saman að þessu? Það er ekki hann svarað. Lítil klíkuskipting, meiri gleði, að meðaltali. Meiri gleði, minni klíkuskipting, að meðaltali. Já, þetta svona vanskilega að það sem þú ertu á. Dauðsföll. Já, maður getur nú ímynd sér klíkuskipting svona, já, finnir það verið graf. Já, getum við ekki sjálfbólið? Já, ammælisturban. Hvert sem er? Ari, komdu. Já, við erum sérst að klíka og reynd þú að koma þeim. Má það eru með ykkur eða? Nei. Má það plísa með það? Nei. Nei. Ok. Hvað gerir hann rátt? Já. Þú? Ekki veit, hann spurði ég bara hvað myndið erum mér. Hvað gerir hann rátt? Hann gerir ekki rátt. Já. Það er ekki rátt svarið, sko. Hvað veitum við klíkuskap? Þetta hérna er George Hansen. Nei, þetta er ekki George Hansen. Já, þetta er hann heitir ekki George Hansen, þetta er Engels. Jón Gunnarsson, þekktasti klíkari Íslands. Hann sem sagði að stofnaði glæpaklíku. Já, næsta. Hann fylgtaði með efni, eins og þessum, hann reyndar, var ekki neistu sjálfur, sko. Svona fyrst, en já, hann var líka sem þetta flytti inn og var með bara eina stærstu glæpaklíkuðinn á landinu. Að við hefðum Guðmund og Geirfinnmáli. Já. Já. Er klíkuskapur einætti? Nei. Jú. Klíkuskapur er ein algengasta leið einandis á Íslandi ef ekki heiminum. Hvor er betra? Já, þetta sem sagt, hópabli, skemmtilegt. Eða EPA. EPA! Er þið mikið ein í matafásinni? Já, þarna. Blott. Já. Stopp. Já, hvenær er komið nóg?
Er þetta sama manneskan? What? Nei. Já. Já. Takk fyrir okkur. Takk fyrir okkur. Nei, fuck. Fuck, hérna minna mjó. Skott að þetta brotna ekki. Hjólabretti og snúa sér í hringi hérna og ballett og ólympíuleikarnir. Hér erum við mætt í dag. Já, en við erum ekki að tala það hér í dag, Daniel. Því hér er 100 metra grindahlaup sjónskertra karlar. Og keppendur með okkur í dag eru þeir Rodríguez frá Spáni. Rasul Sota frá... Og svo já. Frá... Ísrael? Já, og okkar maður... Beggi. Beggi er alltaf jafnblottur og Yang. Sjá hann. Peningur minn er á Yang í dag, Daniel. Þeir takið alltaf. Ó, þeir stilla sér upp. Þetta er farið á stað! Já. Nei! Hann myndist! Þetta er ekki gott, Daniel, að horfa á. Rodríguez hoppar á staðnum og Beggi okkar maður er að taka forrestuna en Yang er á hörðum hælum. Hann er dottinn. Nei, og sjá hann. Beggi er takið það, Daniel. Nei, Beggi, mér sýnist þannig að hafa unnið, Daniel. Yeah. Já, er þetta okkar mann? Nei. Já, Gekjó. Beggi, þetta er Beggi. Oh. Þetta er Beggi. Hvað er ég að gera? Já, og byggingarnar og... Þeir eru sæt. Og hún byggingar mér. Góðan daginn, við erum hér mætt á Ingolstorg þar sem framið hefur verið stungaárás á 14. tímanum í dag. Þar sem einn leikar á gjörgæslu í óvissu ástandi og annar í gæsluvarðhaldi. Hér höfum við fengið til okkar vitni. Geturðu sagt okkur aðeins frá þessu? Já, sko nafni, ég hef alltaf verið kallaður Nói og alltaf verið svona Superman, superfan af Noah Sirius. Og við strákarnir vorum nú um daginn og vorum að fá okkur heiti tvo kalda sko og segja nokkra kalla brandarann. Ég sem samt rúla niður til. Til sýslumanns á örkinni. Örkinn að snóa, ég heiti Nói. Og ég trítla til sýslumanns og byðum að heita Nói Sirius eins og fyrirtæki og beininni var bara neitað og hættir að segja, tókum við ekki Nói Sirius. Hérna, svo íslenska sko og enska alvarlegur og Sirius. Why so serious? Það er svona tjókerinn, sko. Í Batman, þú. Ekki það. Nei! Þú erum búin að sjá tattúinn á Nóakrúparum. Já, þetta er stærri en Nóakrúparum. Nóakrúparum er ekkert svona stór, sko. Já. En við ætlum nú bara að spyrja út í stungaður svona hérna sem gerist fyrir aftag. Seriously? Heyrðu, ég held að það sé bara. Orkusalan. Ég er alltaf einn, en það er allt í lagi, ég er hreitt sveinn. Ef samt svaka gæi finnst ég vera nettur. Af hverju fæ ég ekki stelpur? Ekkert vandamál. Ég finn niður á strönd, leigi mér eitt bát og tek mynd af önd, þessi girl er fæn. Hún er algjör flört, spyr hana snapp. Ég er algjör flört, hún er svo crazy. Please, svaraðu snöppunum mínum, baby. Langar að fara með þér, hitta mömmu, maybe. Pappi var að kaupa stól, hann er lazy boy. Ég er alltaf einn,
En það er allt í lagi, ég er hreitt sveinn Er samt tvaka gæi Nei, þú ert það ekki Róaðu þig netti Hver er þessi gæi Og hvað er hann að gera, hann er ekki lægi Lætu mig ekki vera essa frekar sætur Hella cute en ekki hvern hann lætur Hann er lúðinn En ekkit vandamál Ekkit vesen, vil ekkit meðan fá Þarf ekki desert, hann er ekki rétti Svo hættu þessu netti Af hverju vill mig engin Ég búin að reyna lengi Veit ekkit hvert ég á að fara Myndi gera allt fyrir hana Dól sem hann kann bara Ég alltaf einn En það allt í lagi Ég hreitt sveinn Ef sem svaka gæi finnst ég vera nettur Af hverju fæ ég ekki stelpur Hver er þessi gæi Og hvað er hann að gera Hann ekki lagi Lætu mig ekki vera Essa frekar sætur Hella cute en ekki hvern hann lætur Hann lúðinn